Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni todi parbadia natu mepal langit dohot tanoon. Amin. Edde hokamuma di Jahoba edde nai baru, ay nunga di pabahen ibana aka halongangan, nunga di pabotoho Jahoba hatuaonna, nunga di papatar ibana hati goranna di adupan yaka si pelebegu, nunga ditupahi tangan siamunna nabadiai ibana. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martangi yang mahita. Ale Tuhan Yesus Kristus hodo panodang nasitong namanodangi ganup jolma di portibion. Sodakom mabauhim tuhami jala parbadiai marrohanami, asa hutadahami dalan hanguluan marhite siani. Sai rajai mahami, asa unang manibil hami siad dalan nasitongi. Ale Tuhan Jahoba, patoktong marrohanami marha porseau tuho, marhite-hite todi parbadia. Amin. Maredehita sian bukwede nomor 560 sada ayat sada dohot ayat 2. Tangihon hamuma patik ni debata di mingguta sadarion, ima patik paonopon. Patik paonopon, unako mamunu. Dia do lapatan nii, odo. Ikon dihabiari rohata debata, jala ikon holong rohata di ibana, asa unang hita olo mabahes sahit-sahit tunasan namangulu. Ikor roha panguluho do rohata dinasa namangulu. Rap mangidogogo mahita tu debata, laho mangulahon naho bar tu patik mani. Ali tu had debata, sai pargugui mahami, mangulahon naho bar tu patik mi. Amen. Maredehita sian bukwede nomor 432 ayat sada do ayat 2.
tatopoti madosata martangiang mahita. Ali Tuhan debata pargogo naso hatu dosan jala ama parasi roha. Dang lomoroham mida hamatean ni pardosa. Mulak manyan parjahati tumadikon dalanna asa mangulu ibana. Ido dipangido roham. Alani ubahen hupangido kami. Saya sudati matoru-torum. Asa unang mangonai betu kami. Saya sesa sude dosa nami, asa mangulu kami di bagasan asini roham. Saya pargugui mahami, asa margogo kami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabigema hata baga-baga taringot tu kasesaan ni dosa. Songonodo pakaholongin di debata di portibion. Polado anak na nasasadai di lehon. Asa unang mago ganuk na porsea di ibana. Asa hanguluan nasa liling na di ibana. Hasangapon ma di debata na digidjang. Amin. Maredehita sian bukwede nomor 655 ayat sada dohot ayat 2. Yesus Tuhan ku dihormati.
Tangihon hamuma, turpuk epistel di mingguta sadarion, ima natar surat di buku 5 Musa bidu 30 sada, 5 Musa bidu 30 sada, mamuka sian ayat 14, sahat rodi ayat 22. 5 Musa bidu 30 sada, mamuka sian ayat 14, sahat rodi ayat 22, songonon ma tarsurat disi. Dungi Roma hatani Jahoba tu si Musa, idama nunga jupang ne ajalmu, nama temaho, atong jau masih Joshua, jala jongjong mahamu di bagasan udung-udung parlu hutani, asa martona ahu tu ibana. Jadi laho masih Musa rabdoh si Joshua, jala jongjong nasida di bagasan udung-udung parlu hutani. Jadi tari dama Jahoba di bagasan udung-udungi, di bagasan obun na marsi jongjong, di atas pitu ni udung-udungi do marsi jongjong obuni. Dungi Roma hatani Jahoba tu si Musa, idama nalaho modum ma anggoho, gabe top dohot akka opum. Hehema anggo bangsoon, jalan marmainan mangihuton tuaka de batas leban di tonga-tonga ni tano si mongoton nai. Jala tadi konon nasida do anggo ahu, jala oseon na do padan naukubayani tu nasida. Jadi marsil gorgor marimasu di arin nasasadai mida nasida, jala tadi konok kuma nasida, jala pada okuma bohiku sian nasida, asa sudah nasida marhinamago. Iadung mangonai tu nasida akka hinamago godang, dohot hagugutan marragam-ragam, dohonon nama diari nasasadai, da manginona do akka hinamago otuau, alaso di tonga-tongaku debataku, alai anggo au, toktong do pada oku, situtu bohiku diari nasasadai, ala saluhut hajaton nabi nai, ala naung marbalik nasida tuaka debata sileban. Nuaik pe surat madihamu edeon. Jala ajar mai tu hala Israel. Jala memeho tu bagasan pamangan nasida. Asa edeon gabe sitidangi diau dopak halak Israel. Ia duk sahat nasida hubua masuk tu tano naung hu warihon kiatu opuna. Tano habaoran ni susu do situa ni loba, jadi dung mangan nasida jala bosuran, maradumukmok, marbalik manasida tuaka de batas leban, jala marsoba tusi, alai toison nama anggo ahu, jala oseonna padan na kubaheni. Jadi ia dung manginona tu nasida akka hinamago bulun, dohot agugutan marragam-ragam, ikon edeoma manidangi dopak nasida. Aidang jadi lupai sian pamangan ni pinoparna. Ay takas do hutadahian tubuh-tubuh ni rohana. Naung pinajadi-jadi ni rohana yan sadarion. Taga sosahat do penasida hubuat tutano naung hu uarihoni. Jadi di surat si Musa ma edeon dinas sadari jala diajar kodoi tu halak Israel. Ima sahatna, martua do akan atu mangihon hata ni debata, jala na upeopsa. Amen. Maredehitasian bukede nomor 450 ayat sada dohot 4. Yesus
tahati dako maha porseau tai, songon na hinati dako ni dongata sa porseau ni sadok portibion, rap mahita madok. Ahu porsea di debata Jehovah, ido ama pargogo na suatu dosan, natu mopalangit dohot tanoon. Ahu porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah nasasadai. Ima nati nubuhon ni si Maria, nagabe-gabean sian toddi porbadia adorak sohabubuhan, ido tuhata, natu mau nabirnit di pangumuman ni silatus. Nama tetar pajal do ibana di hau pinar silang, natuat tuban waturu dung ditanom, namula mangulu di ari patuluhon, nama naik tu surgo, lau hudul tu siamun ni debata Jehovah, amanai pargogo naso hatu dosani, di simai bana pai mamula sogo tu tanoon, manguhumi halak na mangulu, dohot namate. Ahu porsea ditoddi parbadia, jala adok sada kuria nabadia, kuria hatopan nyala Kristen akan nabadia, dohot diasesan ni dosa, dohot diatai namadok. Mula mangulu sogot daging ni halak naung mate, dohot dianguluan na sora sudah. Amin. Tikting ni huriat tadi minggu tas sadarion, Huria HKBP Jalan Lura, Ima, persembahan bulanan, di Patupa Huriat tado persembahan bulanan tu bulan Mei di tanggal 10 Mei 2020. Mari kita memberikan yang terbaik guna pekerjaan dan pelayanan di gereja kita. Himbauan tentang persembahan. Bagi jemaat yang sudah mentransfer persembahannya melalui rekening mandiri atas nama HKBP Jalan Lura Cimahi dengan nomor rekening tertera di bawah ini, untuk segera konfirmasi kepada Sintuawek masing-masing atau bendahara kuria. Pemberitahuan hal pemesanan buku, Ipola, Pajonok, dan mendekat. Gereja kita akan memesan buku Pajonok atau mendekat periode Juli sampai dengan Desember 2020. Bagi jemaat yang akan memesan supaya menghubungi Sintuaweknya paling lambat hari Minggu tanggal 31 Mei 2020. Songonima tikting nama saya di tonga-tonga nih Huriata HKBP Jalan Lura. Tapapungu mapeliata, Jalamarede Mahita Sian Bukwede nomor 500 ono pulualu. B. Memuji
Dameni debata na sumurung sian saluhut naroha imana mangaramuti hati-hati pikiranmu di bagasan Yesus Kristus Tuhan. Amin. Horas salum amang inang nadia holongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Jupang musehita di bagasan Minggu Tasadarion ima di Minggu Kantate Minggu 10 Mei tahun 2020 ima songon topik ni Minggu Tasadarion mangedehon haluaun nasian Tuhani atau bahasa Indonesia disebutkan menyanyikan keselamatan dari Tuhan. Jala sahak mata benami Tuhan muaka manginang sudi aka ruas ni huria na adong di Bonapasugit di Sumatera, di Jawa dohot di akadong ape na adong di luar negeri. Sa diramuti Tuhan tamahita saluhutna jala tapuka mahatani di mata nagabe jamita di bagasan Minggu Sadarion ima sian pangukapon bidu 12 kalau di bahasa Indonesia wahyu pangukapon bidu 12 mamuka mai sian ayat 10 sahat mai tu ayat 12 soron ma hatani tu hata dungi hubege ma suara nagugu di Banua Gijang namadok nunga sahat nuaing haluaon dohot haguguun dohot harajaon ni debatata dohot hamuliaon ni Kristus na ay nunga di pabali pangusungi nama ngusungi aka haanggita arian dohok porngin di jolo ni dibata nunga di taluhon nasida ibana hinorhon ni mudar ni biru-birui dohot hinorhon ni hata na hinatidakon nasida dang di parhamaul nasida hosana sida rasira samate di ini marlasiroha mahamu aka Banua Gijang dohot pangisina marjea ma tanoi dohot laut ay nunga tuat si polisi tuhamu marimas situ tu ay diboto otik nama tikina molo di bahasa Indonesia dan aku mendengar suara yang nyaring di sorga berkata sekarang telah tiba keselamatan dan kuasa dan pemerintahan Allah kita dan kekuasaan Dia yang diurapinya karena telah dilemparkan ke bawah pendakwa saudara-saudara kita yang mendakwa mereka siang dan malam di hadapan Allah kita. Dan mereka mengalahkan Dia oleh darah anak domba dan oleh perkataan kesaksian mereka karena mereka tidak mengasihi nyawa mereka sampai ke dalam maut. Taihuton ma hobar tu nalomo ni rohan di si polisi. Gudang macam cara Nabi Nain si polis. Sarupa doe ditiki dina diuji si polis tu hatta Yesus ujui. Marhite-hite tolu hal diujuni si polisi Tuhan Yesus imana parjolo taringot tu si panganon napaduahon ima taringot huaso napatoluhon ima taringot tu lasiroha manang keindahan ni haportibion ya. Seolah-olah diripu si polisi sian pikiran na boy ganggu rohani Tuhan Yesus. Marhite-hite na tolu upaya isi polisi laho mengganggu laho menggoyang Tuhan Yesus si alai dang tarbahes sahabe. Molo na parjolo ala ni si panganon di dok jisdo he si polis dada ala ni si panganon do sinuon mangulu jol maun ale ala ni hata ni debatado. Napadua hon ala ni huaso
dohot napatuluhon ala ni sudi aka keindahan dohot sudi aka ragam ni nauli di bagasan portibion. Didot Tuhan Yesus do dang na ho na malioni, dang na ho na marhuasoi laho maho. Alay dang nagabe putus rohani sibolis. Laho mangujuni aka jolmai. Sudedo di macam cara de bayan sibolisi, songo dia asa jolmai, songo dia akan aporsiai talu di bagasan aporsiauna jala mangulu di bagasan dalan narumar, dalan nasala, dalan nasuringgan, napi naradin ni sibolis. Ido makana manginang dang pola herak kita. Sipata, olodo kita diperhadapkan dengan dua pilihan. Ya. Pemilihan yang pertama adalah bagaimana hidup senang tapi dengan tidak jalannya. Kedua, diarahkan kita dalam hidup menderita tetapi dengan kehendak Tuhan dan juga dengan penyertaan Tuhan. Ya, napa dua? Memang sian hajol maun kita tidak bisa memungkiri kita mau hidup senang. Kita mau hidup bahagia. Kita mau hidup bergembira, naing las rohata laing mangolu, naing sonang hita naing mangolu, naing marolopolop hita na mangoluan, jalan naing sona kita lahu mangula ka ulauta, say unang maadong akka na masa, manang say unang maadong akka na hurang di bagasan uluton. Wajar, Rui. Semua pasti ingin menginginkan itu. Semua pasti merindukan itu. Alai ditiki kelemahan nima ketika manusia mengharapkan sesuatu yaitu yang menjadi kesenangan bagi batinnya, kebahagiaan bagi hidupnya, maka iblis itu muncul di situ dan dia melihat kesempatan dungi di ida ibana maadong cara neng medabuhok kita tu bagasan hadusaun. Kalau orang yang tidak kuat imannya, dia akan kalah. Dia akan dimenangkan oleh iblis. Dia akan dipegang oleh iblis. Dia akan menjadi boneka oleh iblis. Dia akan diperalat oleh iblis. Ya. Itu makana unang pula herak kita mengida akacolma nagijang rohana alani arta, nagijang rohana alani jabatan, nagijang rohana alani on, na buis sombong imana alani on, ndak usah heran. Memang itu adalah cara iblis untuk menjatuhkan dia, memberikan iming-iming kebahagiaan yang seolah-olah kebahagiaan itu membuat dia senang, tetapi ingat di baliknya itu, ya, iblis ingin melenyapkan imanmu, harapanmu, hidupmu, dan iblis ingin menjauhkan engkau daripada Yesus dan daripada keselamatan yang telah diberikan oleh Yesus kepada kita. Itu cara iblis yang dibagasan tikion. Radang pola hera kita musai na padua hon di hamu akamanginang. Cara ni sibolis pe laho mangujuni hita. Manang laho pai topon hapor siauta boy do dipakai ibana halak akas halak sileban nasopor sia tu Tuhani laho mangujuni hita laho mencoba hita di bagasan hapor siautai. Na minggu nang salpo adong dosa da ina marhite-hite live streaming on didok nasida do di kemonterna tangnya kok kami amang asa adong inganan manang bagas par mingguan di hami inna. Dada holan di bagasan jamasino engon ya kana masa gok akajol mana soma kalomohon hajong jongon ni hurian ni di bata. Kalau menghentikan atau cara iblis untuk menghentikan ketika kita rindu akan beribadah ke dalam rumah Tuhan, ketika kita ingin berindu bersama-sama dengan umat Tuhan, mendengarkan, menyanyikan pujian bagi Tuhan, harus terhambat sementara.
Ido makana jamitan di minggu nang salpu hudo mekel do si polisi seolah-olah ibana monang dido ibana do Tuhane Tuhan Yesus nunga hutu begare jami hinor honi kopi sapulsia virus namasa di bagasan hasyang anon dangadong bejol manarotu bagas joromi tutuk nama gare jami aledang di boto ibana didok Yesus maalusna toho do tutup gerejaku ale satokid doi ale dang di boto ho meribu maratus ribu marjuta nuang jongjong akka huria-huriaku di bagasan inganan bagas bebe di bagas rumah tangga ni akka ruas ni huria jada dalam gudang akka jol manuang nasi hol mabegi hata ni di bata na jolo dang lomo rohana nuang gabe lomo rohana. Tidak bisa kita pungkiri. Ada hal sisi positif yang kita harus tarik dalam pandemi COVID-19 yang masa di bagasan Tekyo. Lam gudang akka huria-huria itu hata di bagasan rumah tangga muda be. Lam gudang persaoran di bagasan keluarga marhite-hite hata ni debata na beribadah hitan waing di bagasan Tekyo. Itu yang tidak diketahui iblis. Jala sahat di bagasan buku panguka ponope ketika iblis itu tahu bahwa hari-harinya akan selesai, kekuasaannya akan segera berakhir, tapi dia masih ada kesempatan untuk memperjuangkan kejahatannya di muka bumi ini, untuk memperjuangkan kebohongan dan kelicikannya kepada orang-orang yang percaya. Dia menyusun strategi. Dia ingin membunuh semua orang yang percaya. Dia ingin mangaliluho sudiakan jol manaporsia. Aledang tarbahesa. Alaniaha. Ugogodo mudar ni biru-birui. Ugogodo mudar ni Tuhata Yesus Kristus. Laho menolong, ya, menyelamatkan kita di bagasan hatu haluauna. Jala ugogor Tuhan Yesus ilaho manium tangata. Jala iko marlasiroha maakana porsiai hinor honi hamonangan nanaun pinaradin di Tuhan Yesus Kristus. Ido bakana di hawa kamanginang marhide minggu tasadarian minggu kantate ima lapatana edehok kabuma di jahuba sada ede nai baru nai buat sian pesalmen bidu siap lualu ayat sada laho manarigoti manang laho paingoton hita di bagasan minggu sadarion manang aha pena masa manang dia pena masa di bagasan ngolum iko marede do hita laho mamuji Tuhan Yesus iko edehono toda hamonangan nasian Yesus ikon boy do hita rap marede dohot aka na porsiai. Karena menyanyikan, karena bernyanyi itu adalah salah satu cara, ya, salah satu cara, ya, mengekspresikan diri, bagaimana dia berbahagia dalam himpitan atau dalam masa-masa perjuangan kehidupan atau dalam masa-masa pergumulan yang ada dalam hidupnya karena dia tahu bahwa melalui nyanyian memuji Tuhan itu adalah salah satu cara untuk memberikan kekuatan, memberikan sukacita yang dari Tuhan di dalam hidupnya. Ya. Marede lahu memuji Tuhan ini. Alkitab juga mencatat bagaimana kekuatan nyanyian, kekuatan doa itu sangat-sangat luar biasa. Molo tak ingat Joshua pidu onom. Molo di jahamu Joshua pidu onom. Tembok Jericho. Kokoh dui. Belga. Dang terpikiran ni si Joshua dohok bangsa Israel. Jaladang terbahesa secara fisik manang secara senjata pe untuk merobohkan tembok Jericho. Allah di boto hamu do. Roma si Joshua
di dok matuhala Israel, kita bisa merubuhkan tembok itu. Carana dihaliangi do kan? Dihaliangi do Jericho. Kan itu, dihaliangi. Ditiki ari parpudi dihaliangi nasida rak maret de masude na sabangsoi maret de mamuji de bata. Ahana terjadi. Tembok Jericho runtuh karena nyanyian. Begitu hebatnya nyanyian untuk memuji Tuhan itu merumbuhkan sebuah tembok yang sangat kokoh. Itu terberita. Ya. Nah padua hon di bagasan pada naik baru be ketika Paulus dan Silas di penjara. Bohado cara nasida malua, tangan dong cara na asing. Dijaga sordado do penjarai. Ya. Para pasukan menjaga penjara itu. Tetapi Paulus dan Silas tidak berputus asa. Mereka berdua sambil bernyanyi. Molotaida di Kisah Para Rasul. Ya. Pasal 16 ayat 25 sampai ayat 26. Ya. Marede masih Silas doho si Paulus. Martangiyang. Dung marede nasida ahana masa. Datanglah gempa bumi. Dirobohomma penjarai. Hancur. Alai anggo si Paulus doho si Silas dang mahua hinorhoni. Malua do nasida sian hurungani dukon martangyang jala marede nasida mamuji debata. Imana dibahen nasida. Itu sebabnya nyanyian, kuasa nyanyian dan kuasa doa tidak terbatas dan tidak bisa dibatasi oleh apapun. Karena nyanyian memuji Tuhan adalah kekuatan Allah. Merobohkan yang katanya tidak bisa dirobohkan. Memberikan kekuatan di dalam masa-masa kelemahan. Dan memberikan jawaban dalam setiap kesukaran dan setiap tantangan yang ada dalam hidupnya. Ido makana manginang marhiti turpukon. Ahape namasa di bagasan ngulum unang madeleho. Marsahito unang madeleho. Ya. Dan ido. Napogos hita unang madeleho. Ya. Dajala kaya nakota unang madeleho. Dang dapot dope kaya na kota ka ulaon manang parkarejuan unang madeleho. Dang dapot ya na kota dope sirokap di todina unang madeleho. Adong masalah di bagasan parkarejuan unang madeleho. Ditutup halak pe permingguata unang madeleho. Ya. Tuhan melarang kita untuk jangan pernah sedikit pun berputus asa. Diore de bataro hita madele. Alai marhiti turpukon disuruh debatado hita asa mared demak uhud martangi yang memuji Tuhan. Alana memang molotaida di ayat 12 takas do di bagasan turpukon di dok di baheni marlasi roha mahamu akaban wagicang doho pangisina marjea matanoi doho laut. Ay nunga tuat si boli si tuhamu marima si tutu ay diboto aotik nama tikina. Disuruh doh kita merlasiroha bersukacitalah hai kamu sorga, hai kamu sekalian yang diam di dalamnya. Ya. Merlasiroha mahita. Ya. Itu makana manginang jangan menyerah dengan keadaan apapun yang terjadi dalam hidupmu. Ale marede hitaton. Ya. Bodo tong edeho atau upamana buku ede nomor 210 Duso nang rohaku di ban Jesusi porsuk pehutaon di son edeho nih. Atau apapun nyanyian untuk memberikan semangat dalam hidupmu, engkau bernyanyi, engkau berdoa, ingat ketika kita memuji Tuhan, ketika kita berdoa kepada Tuhan, Tuhan tidak mau melihat kualitas suaramu. Dan naikon malo marede. Ya.
Sudedo hita dang malu marede. Alay nanang di ida ni Tuhan Yesus di hita. Bohado rohatai. Bagaimana keikhlasan kita, bagaimana kerendahan hati kita, bagaimana harapan kita menyanyi untuk memuji Tuhan dalam semua situasi apapun, dan bagaimana kita merendahkan diri untuk berdoa kepada Tuhan apapun yang terjadi dalam hidupmu. Jala ingok mamang inang. Molo nunga diulaho kamu nama rede doho martangiang laho memuji Tuhan ini. Ada sebuah ketenangan batin yang akan muncul dalam hidupmu di sido mangula to diperbadiai. Amin. Amin. Ya. Nah, ido makana manginang na di haulongan di bagasan Tuhan Yesus. Unang marsakko. Akan ada suatu hari nantinya Tuhan akan berperang. Akan ada suatu hari pembalasan dari Tuhan kepada orang-orang jahat, kepada iblis, kepada orang-orang yang majeheo kita, kepada orang-orang yang berniat jahat kepada kita. Akan ada suatu hari ya pembalasan dari Tuhan. Unang pola tak balas, tangyakon nasida, maredehita. Ya. Nah, amang inang di masa sino yang ngope. Bino todo sudedo dakolak kita namangai hinorhon ni virus namasan waingom. Partiga-tiga penuaing ngamur pangumuan. Parkarejo penuaing ngagudang akan na di PHK. Ya. Ngagudang namor pacarian na. Ya. Gareja penuaing mardalam manuaing di bagasan ya marhite-hite media sosial, marhite-hite live streaming, marhite-hite YouTube. Aledang nagabe panaluhon hapor siya di masa akan masa di bagasan tikyon. Ya. Dan kita harus tahu tidak lama lagi. Ya. Dangsa dia leleng naik. Songon na didok ni hata di tuhata dia sapului. Nunga saat nueng haluan don agogon don arajaon ni debatata dohon hamuliaon ni Kristus na. Ay nunga dipabali pangasungi na mangasungi akahahang kita arian doho porngin di jolo ni debata. Ya. Sekarang telah tiba waktunya keselamatan dan kuasa dari pemerintahan Allah kita. Dan kekuasaan dia yang diurapinya karena telah dilemparkan ke bawah pendakwa saudara-saudara kita yang mendakwa mereka siang dan malam di hadapan Allah kita. Dia sapulsada di dokod do. Naung ditaluhon nasida do. Naung ditaluhon nasida ibana. Hinorhon ni mudar ni biru-biri dohon hinorhon ni hata na hinatidakon nasida. Dang diparhamaul nasida. Hosa nasida rasira samate. Dan mereka mengalahkan dia oleh darah anak domba dan oleh perkataan kesaksian mereka karena mereka tidak mengasihi nyawa mereka sampai ke dalam maut. Ya. Tuhan memberkati kita manginang. Saya diramuti Tuhan tamahita. Posya dehita. Mari kita sama-sama memuji Tuhan. Mari kita sama-sama berdoa. Kita berdoa bangsa negara kita ini. Kita berdoa bagi dunia ini. Kita berdoa bagi keselamatan umat percaya kepada Tuhan. Kita berdoa bagi semua hamba-hamba Tuhan. Kita berdoa bagi semua gereja-gereja Tuhan. Kita berdoa bagi semua jemaat-jemaat Tuhan yang menghadapi pandemi, yang mengalami kesulitan ekonomi, yang sedang sakit dan yang sedang ya berjuang untuk melawan penyakit yang ada dalam tubuhnya. Kita tahu Tuhan lebih berkuasa. Tuhan lebih berkuasa atas apapun. Nuaing sabar mahita. Kita akan melihat sebentar lagi kemenangan dari Tuhan. Ini bukan omong kosong. Tapi Tuhan melalui akan nama Sanuengon ingin menunjukkan bahwa kekuasaannya lebih hebat daripada iblis. Tuhan memberkati. Amin. Bertanya kita. Ali Jehovah di bata amanami di bagasan Tuhan Yesus Kristus mulia tema di pasat rohanami turupamu ali amang di lasiroha di pasu-pasu di padonganion napi nasahatmu di bagasan ulun nami
Mulai ate male Tuhan nang ditangi ho kami hatam nabadia di bagasan minggu sadarion ima minggu kantate. Atik pedang boy dope hami jupang doho ruas ni huriami. Ale mulai ate ma marhite-hite live streaming di bagasan tikion. Marsaur hami rap doho ruas ni huriami. Mangedehon ede puji-pujian marulupulup rohanami situtu huhut martangyang laos manangihon hatam nabadiyai nanungah ni pinasahan inaposomon tu saluhut na ruas ni huriam manang didia pinasida maringanan. Tuhan asih maroham diboto hami margogo do sibolis lau mangujuni hami akan aporsea alai ugo gudope mudarnya anakmu Tuhan nami Yesus Kristus. Napaluah ho kami sian dosa do hasalan tarlumobi. Napaluah ho kami sian gom-goman ni sibulisi. Boleh hati Tuhan. Naung di pamonako kami diliok ko dalan jala ditogi hoko kami tu bagasan inganan nasonangi. Jaladang di palwaso kami tarsuladit. Manang madamu di bagasan dosa nami. Alai moliate ma Tuhan. Marhite mudarni biru-birui. Mudarni anakmu Tuhan Yesus Kristus. Dibayas kami sian dosa doha asalan nami. Nuaing Tuhan pergugui kami. Asabuy kami totong Tuhan madalani ari-ari ni ulu namion. Gabi habauran ni pasu-pasu tua kadongan nami na humaliang. Talumobi di masa COVID-19 nanwaing dia dopi hami di bagasan portibion rap do hami martangyang doho akadongan nami saha porsiaon Tuhan patuduma hagugo mi doho huasomi laho manaluhon virus namasan waing di bagasan tikyon Tuhan masihol do hami songon ngulu nami na perpudion asa bui hami muse pacupang rak marsao roho akadongan nami na hinaholongan asaboy mo si hami Tuhan mangula aka ulaw nami songo na somal jalatar lumobi mo liate ma asa lam pajonokod diri hami turupa mo ali Tuhan di saluhut na kanamasan wain di bagasan tikyon dang lupa hami Tuhan manangyakon aka pemimpin di tonga-tonga ni negara roho pangso nami manangyakon aka tim medis tim kesehatan pamareta nami doh sudi tahe Tuhan na berjuang laho manaluhon ima pandemi ni virus COVID-19 na masa di bagasan tikyon Tuhan pargugui manasida ramotima pada umat Tuhan akasakap-sakap ni parjahat na yang mambula-bula bangsa do negara namion jalan na mabahen aka situasi na masaon gabi hajahaton dia kadong akajolma na sumakahalomohon hati goran na siyako. Tuhan pargugoy totong huriahmi, pargugoy totong naposomi, pargugoy totong ruas ni huriam manang di dia penasida maringana. Asa totong di bagasan akan namasa di bagasan tikyon. Boy nasida Tuhan lam jamot, boy nasida laho majaga diri, boy nasida lam bisuk na siyako Tuhan. Di nalaho mangula kasiulaw nasida jala daw ma Tuhan. Akan nama sa di bagasan has yang aron siya tonga di ngulu nabi muli atema molotong pe Tuhan di bagasan tikyon marhite-hite sude ruas ni huriami narap marminggo dohot hami di bagasan live streaming molotong pe Tuhan adong akan na di bagasan siya dopan na di bagasan persahiton di bagasan kesulitan ekonomi dohot sude tahe Tuhan akan na di bagasan holson ni roha hupasat tabi matutangamu oleh Tuhan. Paher bang matangamu na bade. Lahu mangalihon hamalumon tu akan amarsahit. Mangalihon akan narikot di bagasan akahurangan. Lahu pasahaton akasila siroha na di bagasan aka parukilan asimaroha malih Tuhan. Jalaho matotong na mangalihon gugu, mangalihon apul-apul, doho sudi lasiroha. Tu akaruas ni huriam. Na di bagasan laka duka cita di bagasan hasengon moliatema nuangali Tuhan satu homa pasat tami daging doktor dinami talumobi Tuhan di bagasan tikyon
Ho mana majaga todi dohot hosanami ramoti hami Tuhan jala jaga ma todi dohot ngulu nami moliatema ho matang yang nami asi maroham di bagasan Tuhan nami Yesus Kristus martangnya kami turu pambo. Amin. Amanginang tapuji matuhata laos tapasahat mapeliat tatu debata marhite ede nomor buku ede 125 dohot udutna mari de mahita. Marlas ni Loha ikaw mamuji debata ay asini rohanay dobang aturohatay umanuang mardomoy Dison sadario, dison sadario, di maheni magobe mahita on sude mamuji Tuhan Yesusi parang sirohagonagi si main lasi rohagai nuay ngang sogote nuay ngang sogote. Tatangnya koma peliata tu debata martang yang mahita. Ali debata amanami na di Banua Gijang hodo haroroan ni saluhut leon-leon na dengan dohon nasa ulibasa na maliutus. Hupasahat hami ma siyan na nilion mitu hami pilihan nami tu. Sa jalo may gabi uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti asa huparhasi ang hami pilihanon. Pati bulhon harajaonmu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim, asalam hutadahami gudang ni silehon-lehon mitu hami. Asalam girgir hami manduk mau liate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Asana nilehon Tonironi pamataku Osa dogon dogaki Rodi saluhu arataku Upasana itu ho Alia manami na di Banua Gijang sa pinarbadia maguarmo. Sa Roma harajaonmu, sa saut malomo ni roham di Banua tongaon songon na di Banua Gijang. Leon matuhami sa daron hanguluan siya pari, sa samadosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan na mardusa tuhami. Una kami togihon tu pangujunan, palua mahami siyan pangako. Ay hodo laguna haraja Pohon agogo Rodi hasa nama Saleleng ni
di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata mau. Disodakon Tuhan debata ma bohina tuho jala asima rohana bidaho. Didopakon Tuhan debata ma bohina tuho jala dipasaor honma dambena tutodim. Amin. Salam, selamat hari Minggu madihita saluhuna kamanginang, saya diramoti Tuhata mahita, di pasu-pasu Tuhata maparnguluata, sahak mata benami hami aka pangula na adong sian huria haga bebe jalan lurah Cimahi, do sudi aka tim na bertugas di bagasan tekion, saat tabenami itu sidi keluarga do sudi hamu aka narap persidohon marhite-hite live stream di bagasan tekion, buhita muse jupang muse di bagasan minggu nanaing ro, mamuji Tuhata, saya di pasu-pasu Tuhata bahamu saluhuna. Mau lihat horas. Halo, shalom semuanya. Kami dari Naposo Bolong HKBP Jalan Lurah akan mempersembahkan video ini untuk dan orang tua kami. Ada satu sahabatku yang setia, tak pernah dia tinggalkan diriku. di waktu Aku susah, waktuku sendirian. dia selalu menemani diriku. Namanya Yesus, namanya Yesus, nama Yesus yang menghibur hatiku. Namanya Yesus, namanya Yesus, nama Yesus yang menghibur hatiku. Ma, Wah, Opung, tetap semangat ya. Semangat andalkan Tuhan. dan berdoa selalu. Jangan takut. kita enggak sendiri. Tuhan selalu ada untuk kita semua. Tuhan Yesus memberkati.
Kristus.